Jotono dibor kaham. Tini 15 Foundation Day, Tripura Tribal Folk Music College. Tini ni mo pandao narwai okra wngwi phai manjak phaikha Youth Affairs, Sports, ICA Department ni chini EM sir, Sir Suhel Debbarma. Naurai motomgwi tini pandao phai manjak phaikha chini mo elakani no. Chwng bono sob somoi hino chini Khumulwng mwrwknai chini MDC Ganesh Debbarma. PO Education, Josh Nirmal Debbarma, chini Folk Music College, tai Linguistic Officer, chini in charge, borok gwnang Surat Debbarma, Doctor Surat Debbarma. Tai oro joto chini Folk Music College phwrwngnai rok, tai chini kwbangma legend singer rok, students, media rok, belai belai kheno hambai ma rwo norok tini chini mo pandao mwsai thangma bagwi. Music, folk music. Sudu oro rwchapmung mwsamung buya. O jagao kwbangma kwmajak no khatiwi narwknani bagwi. Siri sitini dongaima dongai phani amoni simi. Bukhuk bai tamjaknai, yak bai tamjaknai. Dal bidal chini je music instrument manwi rok chwng khnakha dangdu, sarinda, mane chini je bwswk kwbang eto famous chini je indigenous rokni Tiprasa rokni sudu oro simi ya chwng indigenous jara bo Thailand o phan tongthong, Indonesia phan tongthong, nini kanmung, nini chumung, bini tongmung, chamung. In all respect, mane jotto jaga no nainani. Bahai khe mili lai tong. Tini omo hai khlaiwi kaisa music college mane ekta Autonomous District Council ni bini jodi chwng sai thang khe aro degree college ni loge loge music college, music college ni loge loge no kwbangma phaiwi. Tini chwng belai kheno bwkhao nango, chwng tabuk jora music college o chwng tak phano permanent kuno employee chwng twlang maya kho. Songkhai belai kom, chwng abo chaitokjak. Chwng already India government ebong state government wngya khe ba chini Tripura University Surjomoni Nagar no chwng omo khe chwng sawi tongo. Tabuk bo kwbangma chini borok oroni simi porite porite swrwngte swrwngte doctorate porjonto wngnai tongo. Bono twi nwng borom ma rwnai. Bono chwng borom ma rwnai. Tini jodi je borok rwchapna kwrwng, tammung kwrwng, borok khe thwiplaiya. Kwbangma leader rok 40 bosor ADC o, 40 bosor o ADC ni boyoso kwbangma neta thangkha phaikha. Neta bai neta ni ukolok nangwi tongo, kintu rwchap kwrwng, tam kwrwng, bono ukolok kebo nangnai kwrwi. Tini Sachin Korta thwikha, tabuk Sachin Korta tongo. Bukhuk bai je borok Chiro Kumar Debbarma bukhuk bai je bo bebak no khlai mano. Rwchapmung bota bo tongo kwthang. Bimol Debbarmani rwchapmung khna kakhai chwng tabuk sai mano. Tobe a jaga o hwnkhe chini Sports and ICA ni Chini borom gwnang EM, bini abo manthok manthok khna khe chwngbo bwkha bachajak tei nwng thango. Ka omo hai khorang rok chwng jokhon politics o phaina swkang, ang student organization jokhon tongphuru, ang boktita mari, ang sudu ma rwchap. Rwchapmang, rwchapmang, division ni central committee o buino thang cultural secretary TSF ni. Kom kok ya. Kintu khorang hamya, haiya phano mwkhang kwplai khe rwchapmani abo kom kok ya. Hai khaite, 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 khaite tini o jaga phai sokha. Tini music college chwng teibo uansugwi tongo. Chini plan tongo, chini action plan tongo. Thinango omono teibo kaham khlaiwi chini je hostel o tak phano kwbangma seat khali tong tongo. Tak phano chini hostel ni seat khali tong tongo. Obono teibo naithok khlaiwi chwng kwbangma estimate khlai abono phatarni borok rokbo phai naiphai, taklai bo naiphaikha. Ano 36 goro tongnai chini takhuk chwng rok swnghoka, "Sir, chwng taklai 36 goro nokni folk music college ni rwchapmung kwrwng rokno chwng twlangna muchungo." Sabo saba hwnkhe chini His Excellency Governor of Chhattisgarh, chini borom gwnang korta Jishnu Debbarma bo muitu manma se chini o folk music college ni. Khe thaisingo chini PU saheb saka, 2010 ni simi chengwi twrwk twrwk jebabe tini jemon sunam orjon khaikha, emon bumung khlaikha. Oro jokhon His Excellency Governor of Tripura jokhon chini ADC jokhon nainani phaio, bo aphuru bo saiklango bwskangni 2024 ni 15 August, 26 January nor kintu ma phainai. Joto borokno kodo kobokjak ba. Bo nugwi eto tongthokjak kha. Muchung khai tamo khaimaya tong. Srwngna muchung khai tamo khaimaya tong. Oboni bagwi chini onek somoyo oro chok chok achukjak. Bui Bisudev Koloi hinkhe siniliya, bono Chimlang hinkhe se sinio. Haino de na? Mane bini je protekti khetre o, mane bini je protibha, bini bisingo aswk je protibha tongo. Abo eto, mane tamsa phunukna nangnai nwng. Twrwk twrwk nwng ma kasanai. Chini oro bo kwbangma tongo amtwi. Surubi hai khorang khwnatotok, Rubi Murasing song hai khwnatotok, borok kwbangma tak phan tongo. Borok tak phan henderwi se tongo twi. School o, hostel o tongphuru borok sudu henderwi se tongo. Boni abo jokhon prokash wngnai, jokhon nongkhornai, aphuru khai borokno Tipra Idol ni first, second rok phano mankha. Tipra Idol jokhon chini borok gwnang Suhel Debbarma jokhon Tipra, tamo Tiprasa Idol jokhon tikhlai phuru, chwng khe uansugwi maya, o sabo bwswk tamo sa khorang je bwtang bwtang phailaikha ta. Sini si khulok maliya. Uansuk se maya amtwi rokno. Aboni bagwi belai belai kheno hambai ma rwo. Tini hai o salno chwng muitu khainai bisi brum brum no. Hoito due time o due date o chwng khaimaya phano. To phano chini oro media rok tongo, boni bisingtwi phano borok chini hasteni borok sai manthung. TTADC o bo kaisa folk music college tongo. TTADC o bo bisi brum brum no borok haste o simi tongya. Bharat ha kotorni kwrwng kwrwng abo hai nang nungya jaga Raj Bhavan rogo. Maharashtra hai eto rashtra mane rajyo kotor ekta rashtra ni soman. Koti koti borokni rashtra, rajyo abo. A jaga rogo thangwi omai khainani bo kom kok ya. Boni bagwi jotto se boni patient. Dorjo shokti wngkha phwrwngnairok. Swrwngnairok aswkno dorjo ma romnai. Tini oro borok gwnangjwk Sugini Debbarma. Bo Sugini Debbarmani jadu kolija khna khai aphuru kunu phone to durer thak, TV si kwrwi. Para ki para mungsa kwrwi elaka o radio gwnang khe thak suka gwnang bo. A radio khnana bagwi aphuru simi se Sugini Debbarmani jadu kolija rwchapma khna khai khapung lai thanglai jo. Guru Mohan Debbarma songni rwchapmung khna kha hwnkhe khabumwi thanglaio. Bicycle kaisa paijak je paimana hinkhe duniani bono thakjak gwnang. A jorao daka se bujago gwnang hwnwi. Tabuk hwnkhe nini Mercedes gari eba des bangso aswk gwnang se hinjak lailiya. Kutoni se hinjak se. Jai hok, belai kheno laibumano chwng khosai khosai thangkhai, chwng agi boro tongmani, chwng ta borok phai sokphai. Taibo phainai, taibo kwtal kwtal phainai. To obono chwng nasing tongo, Ishwar chwngno taibo omor kolok rikha hwnkhe ba chwng nuklangnw. Borok to aswk kheno ma thwinai. Haiphano tini belai khe naithok khlaino program khlaikha chini Doctor Surat, bwskango taibo chwng recruitment wngya khe ba taibo kwtal kwtal chini aro daily phailaijao. O babu, ani abo tamo kha, tamo sakha, kisa rwchapna muchungmani, phwrwnglangna muchungmani tongadi. Regular phaio. Haiphano chwng chini oro rang puisani kisa songkot tongjama ba. Chwng muchung khaino khaimaya. Kintu bwkha khe tongo. Mayung kanani o agini borok sama hai. Kintu kaumi khlai manwi. Jotono taisa hambai rwi. Taibo kaham khai chini mo TTAADC mo Folk Music College taibo kuchugo katung Ishwarni thani tiyaiwi ani kok samdaro paikha, hambai, khulumbai.